Mejuah-juah man bandu kerina kekelengen kami, perpulungen GBKP i ja pe kam ringan. Bas kesempatan enda kataken kami selamat tahun baru man banta kerina, i bas Tuhan enggo naruhken kita ngaloken tahun ras wari si mbaru. E maka bas bena tahun enda, iajuk kami mari ras kita ndengkehken Kata Dibata si jadi renungen, janah jadi dalanta, reh pentarna, reh paguhna i bas ndalanken sura-sura Tuhan. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur melala man bandu, o Tuhan, meriah kel ukur kami erkiteken enggo iberekenndu man kami kegeluhen si mbaru. Ikeparkenndu kami mentasi tahun 2025, ngaloken tahun ras wari si mbaru i bas 2026 enda. E maka Bapa, bas kesempatan enda ate kami megiken katandu, ajari kami, o Tuhan, ngantusi sura-surandu, pegegehi ras pengasupi kami ndalanken kerina pedahndu i bas tahun si mbaru enda, gelah arah geluh kami terpuji Kam, dingen kami pe mejuah-juah i bas ndalanken kegeluhen kami. Ertoto kami bandu i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen Tuhan, renungenta i bas wari pemena tahun 2026 enda ibuat kami i bas Kitab Perngandungen bindu 3, iogeken kami ayat 22 seh 24. Lenga bo keri keleng ate Tuhan, perkuah ateNa tetap nge lit. Keleng ateNa mbincar tep-tep erpagi-pagi, bali tetapna ras matawari si pultak arah timur. Tuhan kap baginku, e maka man baNa ngenca aku erpengarapen. Kekelengen Tuhan, Kitab Perngandungen enda itulis Nabi Jeremia, mereken sada gambaran kegeluhen si cukup real, bahwa kegeluhen kalak Kristen banci jumpa perbeben, banci jumpa tantangen, banci jumpa masalah. E maka Kitab Perngandungen enda itulisken Jeremia waktu ia ikut ras bangsa Israel ibuang ku Babilon. Janah penderitanna i Babilon cukup tinggi, cukup berat. Janah adi sioge kari ayat-ayat sebelumna i bas Kitab Perngandungen enda, sempat ituriken Jeremia maka, "Ban suina ateku, enggo lupa aku uga nggeluh mejuah-juah, uga dame, uga ermalem ate, janah uga suina ateku ras bali kap e ras racun si pagit." Meriah ukurta sebab Kitab Perngandungen enda ngajari kita sada kegeluhen si realistis, bahwa memang i bas perdalanen kegeluhen banci kita jumpa persoalen, banci kita kekurangen tenaga, banci kita kelsehen, ras si debanna. I tengah tantangen si bagenda beratna me ibereken Jeremia banta sada perenungen uga kita ngalaken perdalanen nggeluh si dem alu perbeben. E maka, i tengah tantangen enda ibereken Jeremia sada banta persinget. I tengah perbebenku enda kerina, i tengah tantangen kegeluhenku kerina, lenga bo keri keleng ate Tuhan, janah keleng ateNa mbincar tep-tep erpagi-pagi bagi matawari pultak arah timur. Perukuren enda banci jadi sada kekuatan besar man banta. Doni enda banci la rator, banci dem alu perbeben, banci berobah-berobah, kerina perjuangan-perjuangan, kerina hal-hal yang kita kerjakan yang menurut kita menjadi pondasi kehidupan kita di masa depan, bisa putus, bisa berhenti. Kerina pilar-pilar kegeluhen si iakap kita ras ibayangken kita erban kita mejuah-juah, ternyata banci retak. Hanya satu yang tidak putus, yaitu keleng ate Tuhan. Em pengakun Jeremia. Sebab bangsa Israel pernah sukses, pernah jaya secara ekonomi, secara sosial, budaya, pendidikan sangat luar biasa. Tetapi dalam perjalanan kehidupan, ternyata semua yang luar biasa dalam perjuangan manusia ada kemungkinan banci retap, banci peltep, banci masap, banci bene. Kekuatan Jeremia satu-satunya adalah Tuhan tetap setia. Keleng atena la pernah ngadi, tetap mbaru erpagi-pagi. Renungen enda me jadi keriahen man banta, sebab adi sieteh maka keleng ate Dibata mbaru tiap pagi, ia menjadi kekuatan man banta. Dalam beberapa pergumulan para penafsir, ikatakenna bahwa Tuhan melihat kita secara baru tiap pagi. Amin gia kita lemah, amin gia kita punya kekurangan, kita pernah sukses, kita pernah gagal, kita pernah hebat, pernah kita kalah, pernah kita meganjang, pernah kita meteruk. Tapi di mata Tuhan, apapun situasi kita, kasih-Nya itu selalu baru tiap pagi. Carana natap kita mbaru tep-tep pagi. Banci jadi doni enda la mbaru tep-tep pagi. Banci jadi situasi lingkungenta la mbaru tiap pagi. Banci jadi potongen gerejata, potongen rumahta, posisinta erdahin, jabatenta, ekonomita tidak baru. Tapi i mata Tuhan, kita ditatap dengan kasih yang baru tiap pagi. Enda ngenca la masap-masap bas doni enda, keleng ate Tuhan natap kita baru setiap pagi. Alu bage, megah akap tendinta. Sebab ketika kita tahu kita dicintai, disayangi, dan diperlakukan secara baru tiap pagi oleh Tuhan, carata natap dirita pe banci berubah. Kita menjadi lebih positif menatap diri. Banci jadi doni enda makin lama makin buruk, banci jadi doni enda grafikna ku das ku teruh, banci jadi situasi geluhta kadang baik kadang buruk. Dan itu semua di mata Tuhan tidak mempengaruhi kasih sayang-Nya. Keuntungenna, bage kita mengetahui, mengimani Tuhan mencintai kita dengan cara baru setiap pagi. Mengubah sudut pandangta terhadap diri kita. Ketika kita terpuruk, ternyata kita adalah pribadi yang disayangi. Ketika kita down, ternyata kita adalah pribadi yang dicintai. Tupung jabatenta nusur, tah ekonomita terpuruk, ternyata erganta i bas mata Tuhan selalu baru tiap pagi. Alu bage, adi Tuhan pe natap kita baru setiap pagi, ini menjadi modal spiritualta. Ternyata kita adalah orang yang berharga di mata Tuhan. Ketika kita melihat diri kita juga positif akibat dari cara Tuhan mencintai dan memandang kita, maka carata mengelola diri, memanajemen diri, menatap diri juga menjadi positif. Janah enda akan berdampak luar biasa. Adi kita melihat diri secara positif, maka kita juga akan melihat dunia dengan cara berbeda. Kita juga akan melihat dunia secara baru. Kita juga bisa menatap pasangenta, temanta, kade-kadeta secara baru. Temanta banci tetap nge ia bage potongenna. Mungkin makin menua, tapi cara pandangta, carata natap, dan cara kita ngkelengi akan baru. Banci jadi gerejata tetap potongenna ndekah, tapi carata natap gereja akan berbeda. Banci jadi temanta pe e saja si lalap. Banci saja dia tidak baru, setelannya tidak baru, pemetehna tidak baru, tapi carata natap teman juga baru. Banci jadi bas 2025 enda, ku 2026, situasi kita tidak akan baru-baru amat. Bencana alam juga akan ada, krisis ekonomi juga ada, dan sebagainya. Tapi carata natap perbeben, natap persoalan akan selalu baru. Alu bage, rekomendasi Jeremia enda di tengah pergumulan menjadi relevan man banta i bas ndalani tahun baru. 2026 mungkin akan ada masalah baru, mungkin ada tantangan baru. Tapi ketika kita tahu Tuhan mencintai kita dan menatap kita secara baru, maka kita pun akan memandang diri secara baru, natap teman, natap kegeluhen, natap malah masalahta secara baru. Alu bage, kita selalu menjadi pribadi yang baru di mata Tuhan, pribadi yang baru dalam diri, pribadi yang baru dalam bersesama, dan pribadi yang baru menatap tantangan kegeluhen. Selamat ertahun baru, selamat menjadi pribadi yang baru, karena Tuhan memandang kita, mencintai kita dengan cara yang baru. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas keleng atendu, enggo ioge kami katandu arah kitab Jeremia, si ikut mengalami tantangan kehidupan penderitaan bersama bangsa Israel i tengah pembuangan. Tapi kiniteken Jeremia menjadi sumber kekuatan man kami wari enda. Tuhan yang kami puja, kami percayai adalah Allah yang selalu menatap dan mencintai kami secara baru. Bujur Tuhan, enda megegeh kami natap diri kami secara baru dan positif, janah enda megegeh kami natap kegeluhen, natap keluarga, pasangan kami, anak-anak kami, teman-teman kami lingkungan kami, bahkan tantangan yang akan datang akan kami tatap secara baru, la erkiteken gegeh kami, tapi erkiteken keleng ate ras kuasa Tuhan si erbanca geluh kami tetap jadi mbaru. Endam pertoton kami, Bapa, reh kami bandu i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.